Aphrangsi Malong News kelang arat do-an aphanta kardom pajir-iklo, kardom. Pini adap abirta arjupon-ik tha. Arjuponpe aphrang pini abirta thepi kopipi doma arjupon-ik sinang. Jilangso along Diphu pen vangbom ihum abus kachingkoi. Krishna Rajgor puinur monit kokthat kachipi. Rengbonghom Higher Secondary School Sertalin ningkan ketelon pon. Ningkan 2022 pen 2023 aningkan apharman Diphu Government College Students Union Society kilik kepadopon. KTSSA pen pherangke amei kephapon. Miss K-wife kachepatelongji aphan bangphi kangvai jaimek kedengpon. Nombor 22 Sarupathar MAC constituency arat EM Jogot Sing Engti aphan kachoro. Jilangso along Diphu pen vangbom ihum abus kachingkoi. Pini anerlo porphai 1 malom Diphu pen kevangbom AS 52 AC 6308 abus ihum Jilangso along kachingkoi. Bangso kachingkoi along lok ke tovar kekek along kevek abang kepaprap chet ajok khang un-edet amat hidi anat inghan alongsi suidam choklo pusi police atum pen nangpachinidun. Police atum pen puthot nangpachinidun ateng ke areng ahum ajok ta so bang avelang. Volongkom Aji pen Dhorom Sing Rongphar, Malong News. Miss K-wife kachepatelongji aphan bangphi kangvai jaimek kedengpon. Aningkanvang asonsi pining ta 48 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje along pachetongdunsi Miss Karbi Youth Festival kepadoponji aphan Jakve Asong NGO ahin pen kachesik kachedang kepangchengpon. Lasonsi Thangthang niphai 26 arni Taralangso along Miss K-wife kachepatedun longji aphan bangphi kangvai mate audition kepadopon abirta nelitum apherangke pen birta nangpale. Pini Karbi Youth Festival ingdeng 48 abaha aphan along itum Jakve Asong NGO pen itum aphan la Miss KYF alangtum pen la collaboration penang an ke itum 2014 pen itum laso asai abang itum aphan nangpi pen itum klempon longlo. Lasi alangtum aphan ta KCS aphan jasemet pen itum akero pi parpiklo. Athema alanglitum itum aphan laso asai nangpaklempon apor nangkepi pen itum non apor ahut langdamlo pute itum fashion anat seme penang an itum pirthe along kepangbardun nangkok pusi itum Karbi akhei atum seme methang pindeng sumpot kecheraikom thekji aphan non ove kimi atum. Alangtum aphan seme kecheraikom thekji lapen itum kosonsi itum pindeng sumpot seme itum aphrang an kepon thekji ma. Isi la seme laso kechepate, laso Miss KYF kechepate la seme isi platform kemesen pusi itum chinipon lapen ke penang atum seme ladak pen kechepate tang abangpi atum seme akaprek along seme Assam ahavar along seme penang atum ke keledun along itum chethekpon longlo. Adap porphai 10 malom pen Jakve Asong NGO ameiphu Augustine Timung ahin pen jaimek pangchengpon. Labangso jaimek along Karbi Jutang Asong ameiphu Chandra Sing Kro, Karbi Jutang Asong along jutang chunbang Bhuban Tokbi, Executive Engineer Nipu Dutta, KSA Board Chairman Mohan Tisso, model Mirmili Hansepi atum pen Jakve Asong NGO along klembang atum chetongdun. Labangso jaimek along kadokave bang 19 sose atum chetongdun. Lapen angdung kiti ahut kachepatedun longji aphan bang 10 abangpi kangvai padoponlo pusi kepatirpi atum pen lamthe nangpaklangdun. Labangso birta nangkepale abang nelitum apherangke Diphu pen Rustom Ronghang. Krishna Rajgor puinur monit kokthat kachipi. Pini porphai 6 ra minute 30 apor malom inut Krishna Rajgor pu amonit arta 30, karlitang Komol Rajgor asopo, Rongkhereng arong Khatkhati methang ahem along koktha chipidet. Kedamtang niphai 24 ajo porphai 7 malom achor apok Bobita Bhumij arta 26 anbak aphan apran armutdet. Alangliphan Khatkhati police atum pen kiri kakuruk pu birta penang an ingdangsi methang chepachong athai ave kachephresi koktha chipidet tahailo pusi raikom saikhi atum pen thanpon. Osomar bangkethom pamotekangsi akebisi abangke chiklo jonni ansi dolang puta raikom saikhi atum pen thanponthu. Anparta karju pater tokbomlang lapen kithitang abang arpum abangke postmortem aphan Diphu Medical College alongsi ponbom pusi raikom saikhi atum pen nangthandun. Hanjanglangso pen Rajibson Rongpi, Malong News. KTSSA pen pherangke amei kephapon. Pini Diphu Press Club along KTSSA asong pen pherangke amei kephapon along nombor 25 Nilip constituency KTSSA ameiphu Jiten Rongpi ta chetongdun. Nilip Koilamati LAMPS keklem kedam kechokche keduk kelak atum aphan kepanong asang aninghang alingsi kachojor. Lasonsi Koilamati LAMPS along achunbang Mohon Teron ta aninghang aling pensi sang kachojor kachonghu pusi KTSSA pen akoi pipon. Lapen thu Mohon Teron aphan arpu pen pasu nangji pusi KTSSA asong pen pachinipon. Karbi Anglong abangke alangtum ke aron ateng pensi bang election pen dolo, alangtum lapusonsi kengponbomlo. Bonta me lapuson ke pini arni sitame haladak Nilip ahavar along, la hini a-LAMPS along sitame, longni a-LAMPS along tame pini arni sitame lapuson rat pen chingvaisar, rat aning kehang pen haladak lapuson ave. Lapen penang an nelitum theklonglo, penang an keduk kesung atum, rong rup atum son ta pulo, alanglitum abangke LAMPS secretary abang, alangli political a-party along ta alangli ke involvement dokok titi. Lasi lapuson LAMPS a-secretary alangli lapuson keklem abangphu abangke political party along abang alangli involvement avedet nangji. Lapen isi abangke rat aphan kepamilai lake party alam chiyongjidet pen keduk kesung lapen BPL atum aphan an, kedukdet atum aphan an ke keron kebak alanglitum khinde ponpedet nangji, pachihuman pon nangji. Lasi along pen along abangke labangso political party alangli amethang political along involve kedokok pen ajok penang an akeduk kesung atum aphan abang, penang an akeduk atum aphan ke ketangte ta dokok titi. Lasi Koilamati a-LAMPS along abang lapuson lo abatai batai lo, lapuson kachingvai, abatai batai lo, lapuson kedabi aron ateng pen klem peme nangji. Bonta pini arni sitame alangli ke chipekengji aphan aling matha ponpe, bor-i ponpe, lapusi nelitum KATSSA asong pen sitame alanglitum aphan kejong pon nangkok adim abangke lahelo. Ningkan 2022 pen 2023 aningkan apharman Diphu Government College Students Union Society kilik kepadopon. Penang an kachesik kachedang pon aphi ningkan 2022 lapen 2023 apharman Diphu Government College Students Union kilik kedamtang Thangthang niphai 25 arni padopon tanglo. Laso kilik along penang an abangphu bangphi kachepatedun angbong pen alanglitum pensi lahai anghoi along chepahai pon iklo. Dunmeiphi Rosmika Engtipi, kongchunbang Tirim Ingti, rap chunbang Suniram Phangcho, jutang chunbang Mindar Kri Killing, athletics chunbang Sarmir Longrongpi, Majors Games achunbang Arup Engleng, Minors Games achunbang Bikrom Teron, lamsai chunbang Lirmika Terangpi, debating and symposia achunbang Dengmir Singnarpi, gymnasium achunbang Sarbarim Ronghang, boys common room achunbang Rohit Enghi, girls common room achunbangphi Rosmi Kropi, social service achunbang Rohon Teron atumsi chepahai ponlo pusi birta longdun. Nombor 22 Sarupathar MAC constituency arat EM Jogot Sing Engti aphan kachoro. Pini amethang constituency arlo development asai kedengbom ahut ke-ongdung a polling station along pen EM Jogot Sing Engti aphan kachoro kepajirpon. Sonsi Saphasing Terang arong arat ahin pen kemesen kepathu aklam keselam pi heihui aputhak pherangke athengno akero nangpidun. ajak dingklui pen kemang kari asonsi keplenglo. Lasi alanglitum ahin pen ning karong nangchepaklangdun rinti. Te nanglitum Congress sorkar ahutsi development kelongdun ke-ong ma, mate non la BJP sorkar dobom ahutsi development kelongdun ke-ong iklo? Neli kelangdam ateng pulo tangte la non ko-an pen e Congress atum charibomlo, dak nelitum ta ladak kedo ke ningkan ingkoi ne ke lekailo. Puvoiphit sitame halaso ke Congress atumsi ruling lo, ajat lo, sitame ajat ason ta development ason thekponlongle dak nelitum arong abang ke. Sitame la polling under angbong ke rong nerkep ne do, sita rong kaprek abang pudam thekthe. Sitame ladak abang ke Congress hoi pen nangkerap abang ke nelitum thekponlongle. Lasi non BJP asorkar nangkachelar pen, poriborton asorkar nangkachelar pen abang ke ladak nelitum kasap o development ahin abang thekponlong. Okol la non pini arni abang ke phir nangpacheklam pilo, ladet kali nelitum aphan kedam kevang ali dak pen kilometer 2 ke ali ta nangthok pilo. Lasi la-an sose BJP sorkar kepangtangji aphan abang nelitum ta dak Safa arong amekar atum tame ning kachesik dolo lapen non kachoro thuji ke alangli Jokot Sing Ingti CEM sir aphan ta choro nangji, athe nelitum ko-an pen ne dak ningkan ingkoi ne dodet sitame khela adim ave, lapen pini an abang ke nelitum dak khela ason osomar non ta ali alongsi lapu football det do sita ali alongsi turbom sita pini arni an abang ke ladak nelitum arong angbong bahare field nangpacheklam pitan abang ke la-an sose nelitum ke ning karonglo. Hadak arat pen pachinidun ke kedamtang Congress atum kachari ahut pen ta kemesen kepathu aklam nangji pu hangpiklo. Bonta ase angtong kavedet ajok longledetlo. Pini BJP atum kachari pensi nelitum Safa Sing Terang arong arat atum pathu aklam long-ikpinlo. Lasi kevangjilang MAC kelek ahut sitame alangli Jagat Sing Engti aphansi kepahaiji alam nangningjedun. Anparta halapu Thong Nokbe English High School polling station keparlo left wing Sarthe Rongpi arong amekar Chandra Rongpi lapen achor Nirmala Timungpi atum along ta EM Jagat Sing Engti abong Joy Babu Engti arideng pen kerap pajirtekang. Rengbonghom Higher Secondary School Sertalin ningkan ketalon pon. Diphu along kedo Rengbonghom Higher Secondary School kedamtang aningkan 1992 aningkan amahang pathek ponsi pining 2022 aningkan anke ningkan 50 nangpleng-iksi Sertalin aningkan pini Thangthang niphai 26 pen 27 nini apharman talon pon-iklo. Pini adap porphai 7 ra chitim apor pen bangso ketalon ajaimek Sertalin kechok adonri kangpu pen pangcheng ponsi porphai 8 apor SMDC ameiphu Ramsing Terang pen lama ingthur ponsi aphi education seminar alumni meet haihui ajaimek deng ponsi aphrang phrang athanbang lapen kacharlitang atum angbong kachingki kachethan padopon. গতিকে আমি আশা কৰোঁ সেই দুদিনীয়া কাৰ্যসূচী সুচাৰুৰূপে উদযাপন কৰিব পাৰিম বুলি আৰু মই আশাবাদী। আৰু মই বিচাৰোঁ আমাৰ যিহেতু পিছপৰা ডিষ্ট্ৰিক্ট, সেই হিচাপে আমি শিক্ষা প্ৰসাৰৰ ক্ষেত্ৰত প্ৰচেষ্টা চলাব লাগিব, কাৰণ শিক্ষা নহ'লে জাতিৰ উন্নতি নহয়। Laso pen pacheton ponsi Rengbonghom Higher Secondary School Sertalin aningkan ketalon asan chom lapen Diphu Athletic Academy mate KASA atum pen kacherapdun pen mini marathon race mate nokbe kekata padopon. Labangso nokbe kekata along angthek lapuson henlo, so-arlo angbong pen ke kadokave ta Karbi Anglong atumsi chephai ponlo lake. Kechengsi Sangmir Teronpi, adunthu Martina Marak, kethom angdeng Kajirmi Lekpi, phli angdeng Jirmir Teronpi, pho angdeng Lina Hansepi lapen throk angdeng ke Martina Beypi. Halapuso pinso angbong pen ke kechengsi Nagaland pen Nahte N Wangao, adunthu Bipul Sotnami Sibsagar pen, kethom angdeng Bikas Dhekkel Karbi Anglong pen, phli angdeng Son Ingti Karbi Anglong pen, pho angdeng Jostarson Timung lapen throk angdeng ke Harata Kro atumsi chephai ponlo. La-ansi pini adap abirta ke kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.